atum si kachingthang si katherak rinti cholo, pirthe abang ke pachethang dunlo, hi thiplo. Lasi batai si nangli Richard David tha. Ahoklo, non ove kimi atum seta, ilitum an sose pindeng sumpot kepachan, lapen lammet lamchong kepachan along ke ilitum bor-idun nangji. Lasi Karbi Lammet Amei, bangso ningkan isi ameipi pu neli non an kethenei ketheklong ke penang la ingdeng thomkep Karbi Lammet Amei ladak Bithung Rengthama bangso constituency along kebi henlo pusi neli ketheklong. Neli arta abang ke ningkan krepho avelang, ta neli age abang ke, a-age abang ke neli ningkan phokep le kai tahai. Athe neli sok ejai pusi neli mahang kethek, nanglitum le hisap dalo. La-an angbong pen Lammet Amei kechingki nai ketheklong ke pini helo. Lasi corona ke matha nangnelo. Avelo. Corona api ke avelo, neli thanbomlo. Hala pu East Karbi Anglong along ke. East Karbi Anglong na ke Rasinja Krama Festival along dong lamlamdet, risomar korang mu cheper lamlamdet, mal api phat pa-idet. मज़ा आया। और मैं ये जो मज़ा है, हिंदुस्तान के हर व्यक्ति को देना चाहता हूँ। West Karbi Anglong ke corona avur nanglelo pu pen kachepet nai ke pining ve helo. Kalima, nangli Richard David tha. Lasi matha nangnelo, corona ke avelo. Laso api abang ke avelo. COVID-19 pu api abang ke avelo, lake pining ve masi, neli declare lo, West Karbi Anglong ke api avelo, monit si chepet lamlamdetlo. भाई साहब, कुछ ज्यादा नहीं हो गया ये? मतलब, कुछ भी। Ejon jonni ve to ta risomar korang atum ako chepet lamlam aphan samri. Lasi lake matha dom nangnelo. Pining ve pen ke labangso corona api abang ke avelo, ilitum abang ke la, lammet lamchong kepachan angdeng abang si ilitum ke klem nangpo. Lalo. Sitame ilitum non ove ilitum chere nangji. Neli ke manghuda titi. Non ke social media kai pina. Facebook along ta, ajak atum ke Rongpi pu kechetok ta, R aphrang W dokok ti. Amat neli ke, belek Rongpi ti kok ti. Lake R W abang ke Rongpi pen, W kedo arongpi abang ke akaprek ma pusi matha. Neli matha ateng ke W kedo abang ke, Arleng kali, ining jodok mela. Neli ke ajak abepi abang ke ining jodok la. Bepi pu aphi H dokok titi abang ke ining jodok-ik pu ajam lo. Athe bepi pu ke I aphi ke H avelo. Kalima. Avelo, jongsi do pute, komane abe atum nangchethan noi ining jodok nangpo. Pirthe kadokave along chelem nang, ikur along chelem nangne. Nangkechelem lote neli ke ining jodoklo. Bepi pu along ta aphi ta buni bitok la ining dok-ik neli ke. Lasi nangtum ta nang ining jodok me. Lason dak thaksi itum social media along penang an do. Ahoklo. Lapen te lalo isi abang ke la ikur kadokave aghotona dopik. Lapen isi abang ke lahelo. Ibang areng arje mesen ke photo along langlo. Kalima. Risomar atum do kalang puma, Kokoryang atum do kalang puma, nangli chini tha. Ibang areng arje mesen ke photo along langlo, komatlo kekroi. Arloso atum do kroi ma, pinso atum do kroi. Pinso atum ma. Ibang areng arje mesen atum photo along langlo. Photo along arje mesen atum abang areng along langlo. Komat abang lo kroi. Athema non lo ma mobile ke ven lu chat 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 pon de pik pik ho. Lasi social media along ining jodok dun ra nangne. Social media along un tik inung chedokpo, anke Kundupur lo yo. Te ha, sarpimar kam dino tiko, okorjang atum patalongle sarpimar atum anke memu no along ke. Athema sarpimar atum ke pina nat poisa do, okorjang atum boyfriend poisa ave. Ipang e hormu ji mamo e. Lasi sarpimar atum anke memu. Tamane sarpimar atum makeup mo. Neli ketheklong jo de neli ve. Nangdini te neliphan nangdino jo latum aphan si. Kali ma. Lalo. Lasi la social media along ke neli chedok re nang ke, akereng chedok ha me. La ningve ason. Pini ve ta penang doji. Oh, pini ve ta penang. Aning chedok kadokave ning chingsam do. Doji, lammet kepachan amen pen. Lasi, laso lammet kepachan amen pen, penap ta alam ki kang thuli ko la ta lammet kechanlo. Chiklo jon aphi, chiklo jon aphi jongsi pini alam kang ha machingvai nangsar pulote la ta lammet kechanlo. Lasi pini ve penang an, lammet kepachan atum jongsi do pulo lante, alanglitum aphan ta, nelitum aseng, aseng ahin tangte, suri suri akardom pajir lo. Kardom. A stage ke dak, a pandal ke dak. Sita, komat tong program kevang nai, komat ne chinidunde, pin abang ta do tahai, alanglitum aphan ta suri suri akardom pajir lo, kardom. Laso atum ke penang an, lohok a program ado, a program le a stage ke dak sitame, tovar bethe si dong-i. Ekopai keme, non pini ve ningkreng ningki ahujo. Lasi, ansose, chiklo jon, chiklo jonni aphi jongsi, risomar korjang alam kiko-o pulo tangte, aseng ahin pen puthot, lammet lamchong kepachan akardom pajir lo, kardom. Tangte ilitum rong asar amei to, habe pinpo to, pulote, akam pi-o-edet ko. Lasi lahai akam, arnivang bisar kindar kadokave keklem ke, ilitum ke habe pinpo pen chenglo, sorkari sorkaman rong asar atum helo. Lasi, lake akam kepadoruni pute risomar atum akarbar lo, okorjang atum akarbar lo, kalima. Lalo. Lasi, ilitum make, pirthe pen adai to kethenei ke risomar korjang atum helo. Lasi neli kaita pure, mo hedok pulo, lasi la. Facebook along arje keme pen ke ili kedo kami. La, pirthe chingki chethan pame, sarpi sarwa chingki pame me, ko ne chokche. Non ke neli nangthan daklo. Non nangli ning chedokche do ke anang choche ma pu. Mo osomar inut aphi ke anang chemang me ma pu. Iphe ve lo lang phela thagi nang oso tum ta la. Nang hem pini ke anang choche ma, nang choche ma. Pule nang ri ka be ma tu di. Nang pini ke anang chemang, imang chemang me ma pu. Nang hem lang me lang ma ho puta chot. Ta nang so, asomar inut aphi ke nang hem lang ke tar te ma. Iphe ve lo lang ta belek belek do lasi chori tu. Neli ke risomar lang ta chinine, muthe nanglitum aphan nangthan jo. Neli ke risomar lang ko. Lasi neli kaita nahok ta than le. Arloso kehai, arloso kehai jongsi do pulo tangte kaita lang angsam balti si biver nai pu neli than. Athe kechebohong pen kachepahai tha. Kangton le chedan ta chohai le, bang ke aso lok-i, ilitum ke aso ke chetong je thepi so dun ke. Bang ke aso lok-i, kopi pi aso le, an aso ke-ong, hem si kepangreng ke-ong arok ko. An hem kepangreng aso ke-ong bang latum lok si kelang, suni suni, pinso atum ke hem do ke, amen ta chini-eji bang ke. Laso aso an ke, an thi hu ke, iphalo na kangton-iji. Lasi ilitum ke chedan ta thekthe. Ahem si kedo ke ta kopi pi aso along atum ke chedan ta thekthe. Lang lunglung ta bahere ke thang ba le. Sini ni tinggal lo lang angsam ke biver ati. Lang. Pinso atum teng ne rinoi lang angsam balti si. La bang ke. Arloso atum chelar voi. Okorjang ako le kaprek. Nangdunjui le kaprek. Osomar inut aphi pen le kaprek. Lake matha nangkok. Lapen ke pinso atum ta ason dak thaklo. Non nanglitum lang ho. Non kangni chepet clean, a boyfriend, a girlfriend, dora pet si ke-ong la, akeng aham bi check tha, neli along tin program lapu. Lason akeng aham bi tangoi ai lote lake horjun. Horjun apiso an ke akeng aham bi tangoi ai ji la akeng aham bi tangoi ai an atum abang ke dori. Hor kejun kelang selet aw so atum ke dori. Non ta atum ajo keng oblong si amoja to te hek ra check tha. Lake check phir noi lake upai avelo. Uthai penang nangkepatu tahai. Lapen non lo bari somar atum ke ahan ni ri ke. Jasemet la kejun kecharli atum ong ahan ni ri onglo. Ahan ni ke. Wan da. Halong, halong si tung po, kolo oli. Hor nangpitha pu tongpi ke dukan along ta. Kolo nangpitha pute. Lang-et po. Oke, bang. Ahan ni ke. Do, ho, ho, ho. Poisa kelong nai bilang. Nang lo pinang ako. Ketong lo, ahan ni ke. Wan da. Anpar ke abang lok ke. Fair and Lovely nangle latum ke, latum ke. Aphi-ong abang lok ong, aphi-ong amahang duk ong, aphi-ong abang lok ong, amahang duk ong. La ber ke ber dom jam ke. Ji mana itum Fair and Lovely kaprek kaprek a cream aloe vera to Oriflame si ta kam gitu. Lang ong nong kam gitu latum hai jadi. Lapen te latum ke abang chepabi aphan exercise nangji. Lasi kethur da thurder o, exercise adam selet o pulo tangte adap prang prang, mesen mesen ahor ekpek ekpek junoi, labang ta ibang automatic chungreng dagi. Gym sim karbar nai, pu amat e-weight ta komji, pu amat ibang chungreng lai, figure mele adu lagi. Takset nangle. Lal. Lasi non lo mari somar kami ilitum, isomar koryang penaduk. Jasemet ke okoryang muna gok lo. Okoryang ta hor ke junje, brija ke jun. Brija, oh, brija ke hor kali ke. Nang biar bom jun un ma pute un-e pu i. Brija ke ente pu. Brija ke bom nian ke un. Hala, hor a percentage ke 4 point ko-an e, 4 point ke brija bom ni pangrum lote araki ke biar bom. Labang ke matha kra. La jo. Achi so, latum pu le jun hai heta, pu pen ke jun ho. Hor ke jun la kaita e mati, latum ke arvi pen si jun po. Hor ke jun lap lo. Lap lo. Lasi itum jasemet non lo ma ke isi kachere nai ke khatra nai nai abang ke lahelo. Non lo ke khatra nai abang ke. Arloso ta hor nangjun tanglo. Nang ke jun rapet pet si ke-onglo. Lasi kang rapet pet ko. Lasi pinangso thirap mo, pinang an aningkan aphi ke, pinangso thirap pet pet si ongji. Pinso thi paprang arloso thi paprang avelo. Athe, kai masi chidun rapet ko ke. Dasabura ibong arong noi po si thadang jun rapet. Dasabura bijar bong arong noi pu jun rapet. Dasabura biar bong arong noi po jun rapet. Jun rapet lote kaita human human po, ate long gai sibat tu. Dam rapet po. Lasi non kai ke dam rapet si ke-ong ma pusi ni matha. Lasi ining ke chedok dam thor dam thor ke la non kai po. Lalo. Neli kaita lasi than berlo, risomar ja thom do pu. Lapu ari ari somar do. Dak kaji pu atum do, lapen aphi pocket pu atum do. Halo. La aphi pocket keji pu atum do, khatra nai ke. Nangli supi chupiji, chupi pe ta la ari le lang ho. Pu atum bang nang chupi me me ho, bukhe ari somar atum si. Isupi bhai lang pu ho. Are bare to latum ke. Pu atum abang ke baro baji aphi ke khatra ho. Hala ari jong si pocket si phulen do te latum ke agal pen avelang, khali lang nangtum poi dun dat abelo. Lake program along ko ari poi dun dat ra kam dam ton chok. Iti ke lang ke. Bang ari hi pu po. Lang. Hala aphi keji pu atum ke upai ade ang si kom ho. Avam si hatai sote lopen keroi dunji asi. Lake, avam abinong jongsi hatai pulo tangte along pen avam keroi dunji asi lo. Benlok kitin ni tharong ketho. Apo kai jongsi pine chiri pute dak ban. Apo ke dang nang jur ke ho. Maju ma, dak aran nangji. Lapen, oh, lapen jasemet ke, watum, watum pai pine war thor watum, arje mepik pigi, tala angsi bang kom. Angsi bang kom, arje ke mepik pigi latum ke, lapen adap leader pik. Adap leader pik lake. Lasi kadokave arloso atum ta, atum chere nai. Athe, pirthe chobochi ke thithe tiki. Lasi lahai banghini chipi-et si dun nangji. Jahatan osomar lang nangne. Lalo. Neli ke neliphan nanglangri pusi pu. Lasi non ta neli ke risomar lang. Dei. To, to. Neli chethan kangdang lo risomar lang. Ba, ba, ba.